Hughes Griffiths. Diolch yn fawr. Chi'n bod, gain gynta yn bersonol ac ar y rhan chi gyd, mae'n siŵr i ddiolch chi angharad am ei safiad ac am fod mor barod i ddangos ac i arwen. Cyfrwch chi a sawl bus eisiau na chi i weld yma bobl eraill y cyfryngau. A wy'n diolch iddi'n bersonol. Nid yn unig am yr ymgyrch hon, ond hefyd am fod mor barod i leisio i barn gyda pob math o ymgyrchoedd ar lles yn lles ni fel cenedl. A gai wei bod ni'n gwerthfawrogi hynny angharad. Diolch i ti. O dwi wedi bod ers blynyddoedd lawer yn aelod o Cylch yr Iaith sydd wedi bod yn brwydro ac yn gofyn ac yn cwrdd ac yn trafod. Nabod Iona Jones yn bersonol ebyn hyn, jyst y bod, achos wedi bod na gymaint o weithiau gyda Cylch yr Iaith neu ben yn hunan mewn gwahanol ffyrdd, yn trafod gwahanol bethau oedd yn digwydd o fewn S4C o'n i'n teimlo. Oedd ddim yn rhyw dderbyniol iawn, achos ni'n sôn am sianel Gymraeg, ynddi ni. Sianel Gymraeg, na beth ni'n sôn am. A o'n i'n teimlo, a pyn oedd ni'n adlewyrchiad o'r sefyllfa, yn i'w gyrhaeddodd S4C yn y diwedd, oedd neb yn gwrando. Ac wrth gwrs ers hynny, chi'n gwybod mae yna gorff wedi cael ei sefydlu trwy Cylch yr Iaith o wahanol fudiadau yng Nghymru, a falle bod hwnnw yn sail parod felly angharad i ddatblygu yn fwy. Hynny yw, mae S4C yn fodlon, a maen nhw wedi bod yn derbyn dirprwyaethau ar y cyd oddi wrth yn prif fudiadau ni ac yn y blaen. Ond oedd pethau hynny'n ymdrin a phethau bach yn wahanol i'r hyn sydd wedi digwydd ers hynny. Mae'r pethau hyn wedi cymryd drosodd fel petai. Wedyn ni bod S4C wedi chael un dda, chi'n gwybod, yn ariannol, ydyn nhw. A diolch am hynny. Dim yn aml ni'n lle dweud hynny am bethau yng Nghymru, mae arian y Llywodraeth yn y cwestiwn. Diolch am hynny, achos meddyliwch chi am y cyfnod ers pan mae S4C wedi bod. Meddyliwch chi tasau dim S4C wedi bod yng Nghymru. Dychmygwch hynny. Chymod, gwaith, datblygu doniau, yn dweud, perfformwyr, ysgrifenwyr, cyfansoddwyr, ac mae wedi, fel se wedi ffocysu yn Cymreicdod ni, yn dweud, chi'n gwybod? Allai ddim dychmygu siwt le fydde Cymru tasau ddim y sianel mae wedi bod gyda ni. Ac felly, chymod, dyna yw y pwysigrwydd yn y pen draw. Fel mae angharad yn dweud, dychmygwch se hwnna'n mynd nawr. Dychmygwch y faciw y mawr fydden ni ynddo fe fel Cymru, ac fel Cymru Cymraeg. Ac nid yn unig Cymru Cymraeg, achos mae gen i berthynas agos iawn. Neith ddim colli y rhifin, beth yw'r gair, o bob un o bobl y cwm ar y disil. Omnibus, beth bynnag yw'r gair. A herwydd mae'n darllen, chymod, dwi'n deall dim Cymraeg, neith i ddim i golli e. Chymod, felly mae'n wybyddus hefyd, chymod, rwy'n i weid ar gyfer Cymru gyfan, chymod. A ni di cyrraedd man, oedd ddim gyda ni cyn ni, oedd gyda ni pan ni, chymod, eilun yw'r gair yn dyfe. Chymod, wy'n licio'r gair eilunod, mae'n swno'n, fel sy'ch chi ddim licio nhw. Oedd ambell i brifardd ar y bobl fel na oedd gyda ni, chymod, na'r bobl oedd gyda ni, o'n i'n edmygu nhw'n fawr iawn, chymod, yw bobl fel na. Diar mi, mae'r maes wedi agor gymaint erbyn hyn yn dweud, chymod, i fyd llawn iawn le ni'n medru edmygu yr holl amrywiaeth yma sydd wedi dod o S4C. A'r peth mawr wrth gwrs sy'n cael ei ddweud yw wrth gwrs, bod fe'n diogelu'r iaith, ac yn achub yr iaith, ac yn hyrwyddo'r iaith ac yn y blaen. Iawn. Heb os nac o'n i bai, eto dychmygwch tasau fe ddim wedi bod. Felly, yr un wy'n dweud dweud chi yw, a sy'n eisiau dweud mwy na thebyg, dim ond eilio y peth, pa mor bwysig yw e i ni fel cenedl y Cymru. Mae siŵr o fod gyda un o'r pethau pwysica sydd gyda ni ar hyn o bryd oherwydd yn yr oes fodern hon, a mae hyd yn oed felly teledu ar ei hôl i dymed bach erbyn hyn, yn dweud. Ond chi'n dychmygu cyfrwng mor gryf a hwn sy'n rhan o'n Cymreicdod ni.
Un peth wi eisiau godi, achos na pam o'n i'n perthyn i gylch yr iaith, gyda'r hyn o'n nhw'n wneud gyda Radio Cymru a gyda S4C oedd. A wi eisiau godi e heno, pa fath o iaith? A mae hwnna wy'n credu'n ffactor bwysig iawn wrth bod ni'n trafod S4C, achos mae y Cymdeithas yn dweud, mae pawb yn dweud, dylai'r sianel fod yn uniaeth Gymraeg. Dyma sy'n ei gwneud yn unigryw ymysg holl sianel i'r aill y byd. E-bos na coni bai, yn uniaeth Gymraeg. Ond sy'n ni'n gweithio chi heno, te, bod S4C yn sianel ddwyieithog erbyn hyn, a mi wedai e, mwyn i chi gael gweud nad i wrthau, nes mlaen. A mi wedai e. Wy'n ddyn chwaraeon. Drychwch ar raglenni chwaraeon. Ddwyieithog yn nhw. Ydyn nhw? Dyn. Garwch chi feisydd eraill. Na i ddim dechrau restru nhw, ond maen nhw ar gael. Meddyliwch chi am y sianel. Meddyliwch chi am sianel. Mae'n sianel ddwyieithog. Yw sianel Gymraeg oedd hi. Mae'n sianel ddwyieithog yw i nawr. Felly, bydwch gweithio i mae sianel Gymraeg yw i. Dim sianel Gymraeg yn un achub. Yn un achub sianel ddwyieithog. Mae'n sianel llawn o so rili, ynddi wi? Mae'n sianel Gymraeg yw i. Cyfrwch chi, mae'r peth yn mynd yn beth yw'r gair pan chi'n, mae'r peth yn eich pen chi, mae'r eirau i gael yn disgrifio. Pan chi'n edrych rhywbeth, llwch chi'n llai na, chi'n mynd am y llwaith, chi'n cyfru am is fel ach, sa'n gwaith mi'n clywed pethau. Oedd na amser pan o'ch chi'n cyfweld â John Reynolds, a so John Reynolds yn dweud rhyw eiriau Saesneg, o'n nhw'n stopo. A nhw'n cael retake. A rwy'n yn gweud wrth John Reynolds, gwnnwch o John, wedwch chi chymod fanna, a wedwch chi so fanna, wedwch chi rili fanna, chymod, allwch chi nod, na i gyfweliad chi to nawr, fel na oedd hi, chymod, oedd na rhyw barch, oedd na ofal yn cael ei roi. Dim gofal erbyn hyn, gewch chi weid unrhyw beth chi eisiau. Mewn unrhyw iaith chi am. Bratiaeth, yn rhemp, sneb yn cywiro dim byd. Just yn digwydd. Na'r sianel i chi eisiau? Os tawe, cariwch mlaen, dim na beth dwi eisiau. A dim dyna beth oedd. A hefyd mae'n anghymreig. Yn gofio chi Gymraeg, mae'n anghymreig. Nes i nodi'n nos Sul, newyddion, BBC gyda llaw. BBC, mae hynny'n arwydd gwael. Wrth meddwl bod y sianel yn mynd yn ofal y BBC. Nos Sul, 30 o Ionawr. Eitem gynta, Iwerddon. Ail eitem, Clustfeinio Prydeinig. Trydydd eitem, Llofruddiaeth Bryste. Dwi'n byd yn digwydd yng Nghymru. O, mae rhywun yn gweud wedi ni fel Gwilym Owen, mae rhaid ni gael hanes y byd i gyd. Chymod, iawn, chymod. Be geson ni o Gymru wedi ni, tîm achub yn Harlech, ffatri cannabis yn Powys, heddlu Treforys, a capel pen y bont ar ogwr yn helpu'r digartre. Chymod, chi'n cael gweld y blaenoriaethau, yndych chi? Pa beth oedd bwysica yn dod lawr. Just y bod lle ni weid, mae'r peth oedd ar y gwylod oedd y bwysica i fi yng Nghymru, bod bobl yn neud. Nos Sul oedd hi, dim newyddion i gael, defnyddio holl ffilmiau Lloegr o'n nhw'n neud ar gyfer y pethau yna. Mae'n anghymreig hefyd i newyddion fel yna. Wy'n just yn pigo. Lle bod chi'n gweud bod fi'n pigo. Ond wy'n gweud yn un bwrpasol fan hyn heno, yn mwyn i ni gael trafodaeth. A'r toried sy'n wrth gwrs, a sy'n eisiau mynd dros yr hen hanes, neu'r hanes diweddar o'r cyfaill Jeremy Hunt yma, sut benderfynodd ac yn y blaen i ni gyd yn gwybod yr ochr yna. Chi'n bod, ges i rhywbeth yn stumog pan glywes i hyn, bod y toried yn dial arno ni. Achos bod ni wedi cael beth geson i spel nôl. A bod nhw wedi gweud, geson nhw hwnna, mae eisiau ni roi stop ar busnes hyn nawr. Chi'n bod, o'ch chi'n cael brec ar busnes hyn. Ges i rhyw deimlad fel na ti fiwn i fi. Felly, mae dim o fi sydd wedi gael e, sa'n siŵr. Felly, bod chi wedi gael e fyd. Ond, y cysur mawr oedd gyda fi oedd bod Jeremy Hunt ddim yn gwybod yn ei ddyfnder wybodaeth, bod ddim yn gwybod beth oedd wedi digwydd a beth oedd cefndir S4C. Hwna oedd gyda fi. Ond, a wedyn ni, a nid fi sy'n gweud hyn, jew ma'n bell i lithyr da yn y Cymro. Chi'n darllen y Cymro hyd? Ydych chi? Ydych chi? Ydych? Da iawn, bob un o'ch chi. Na i'm chi roi'ch dwylo lan. Llythyr yn da yn y Cymro. Y gemau Olympaidd yn costio 9.3 biliwn. Ac adran Jeremy Hunt sy'n edrych ar ôl hwnnw, sef adran diwylliant chwaraeon a chyfryngau, Jeremy Hunt.
9.3 biliwn. Mae'r adran na wedi torri 30% ar ei chyllid. Ac wrth gwrs mae S4C wedi dioddau. Mae'n rhan o'r toriad na. Ond so nhw wedi torri ceinog o'r 9.3 biliwn gemau Olympaidd. Wy'n hoff iawn o chwaraeon ac yn y blaen. Ond mae sens y mopeth hyd yn oes e, chymod. Mae nhw wedi cadw hwnna'n saff. Cadw hwnna'n saff. Mae wedi Llundain, chymod, i gael y gorau, a bydd yna stadiwm neu ddwy, rhai mannau yna. Dim ond llon dwrn o bobl bydd yna'n gweld y gweithgareddau fydd yn mynd ymlaen. Mae'r llefydd yna, dew, maen nhw'n lwcus. A ni'n sôn wedi ni am sianel i genedl gyfan. Dyfodol sianel genedl gyfan. A beth maen nhw'n weid? Dyna chi beth sy'n mynd i digwydd. Llythyr bach arall, wedyn nhw'n bod hwnnw'n dda, chymod y fformiwla Barnett yma. Chymod, maen nhw'n gweud bod ni'n colli 300 miliwn yng Nghymru achos bod yr un fformiwla yma, mae eisiau newid i, maen nhw'n gweud, Llafur yn gweud dim newid i, wel, gyda nhw'n gyfle i wneud. Toried nawr, pwff, dim lot o siap ar newid i. Hynny, mae Cymru'n cael beth mae'n gael ar y fformiwla hyn. Ond, tasau hwnnw'n diflannu a bod ni'n cael fel mae'r Alban yn ei gael, byddwn ni'n cael 300 miliwn yn ychwanegol. A beth wedodd y person yn os nhw'n newid hwnnw rown, lle nhw'n defnyddio hwnna ar gyfer S4C. A wedyn ni tasau hwnnw'n dod i Gymru, yn dod gydag wedyn ni wrth gwrs i'r cynulliad, pam laen y dyle gofal y sianel hefyd ddod i'r cynulliad. Mae bobl yn sylweddoli mewn referendwm mewn chydig wythnosau. Mae'n anodd o hyd i bobl lincu mae ni yng Nghymru dyle fo'n rhedeg pethau yng Nghymru. Chymod, hyd yn oed y referendwm yn awr, mae'n anodd iawn i gael bobl i sylweddoli na beth da byddai sy'n ni lle penderfynu deddfau'n hunain. Gyda'r pwerau sydd gyda ni'n barod, chi'n gwybod? Na, mae'n rhaid i lan i Llundain i ofyn. A wedyn swedan nhw, oce, chi'n iawn. Ond fan hyn, dyma chi enghraifft berffaith o'n sianel ni yn cael ei phenderfynu a cael ei rhedeg, bosib o Llundain, gan y BBC yno. A chi wedi gweld penaethiad y BBC yng Nghymru? Tew, chi wedi gweld nhw'n amddiffyn y sianel? Na, maen nhw wedi gweud. Menna Richards yn riteiro nawr. Pam laen allai sefyll ar ei thrad, oedd wedi gwneud y biolaeth gyda'r BBC a gweud, rubbish, dylai weid. Chymod, mae hwn yn fusnes pwysig, pam laed. I ni yng Nghymru mae'n credu dylai BBC gymaint. Ond cyfled ei weithredu mewn rhyw ffordd ei gilydd. Yn lle ni bewedodd i, na, mae hyn yn beth da. Gwedwch y gwir, le ni arni. Ble ni arni. Dyna'r sefyllfa i ni yn ddyn, fe. I ni'n mynd nôl bron i'r un sefyllfa o'n i pan oedd Gwynfor yn cychwyn i ymladd amdani ddi. Chymod, ni'n yr un picil unwaith to, ond i ni. O'ch chi'n sôn am y gwasanaeth y World Service sydd o dan y BBC. Allan o 2,400 o swyddi, maen nhw nawr yn mynd i dorri 600. A chi, fel na chi'n safio arian, gyda'r gwasanaeth byd eang yma. Maen nhw ar hyn o bryd, yn y toriadau yma, maen nhw'n goffo wneud yn torri 650. Chi'n bod, ble byddwn ni arni ddi? Os nad yw ni'n gwbl annibynnol, bod yr arian yn dod lawr i'r Llywodraeth Cymru a Llywodraeth Cymru yng ngofal S4C. Does dim dyfodol i ni heb ni, bobl. Dim dyfodol i ni heb ni. A na'r sefyllfa wy'n gweld i ni ynddi. A dyna beth sydd eisiau ni wneud fel mediadau a phawb yng Nghymru i'w gwneud hynny. I'w gofyn am hynny i ddigwydd, mynnu bod hynny'n digwydd a mynd ati ar unwaith. A diolch am ddod heno, a diolch i'r Cymdeithas am drefnu hyn ar hyd a lled Cymru yn y gobeith y gallwn ni gychwyn rhywbeth. Achos gewch chi ddim dartoried, gewch chi ddim o Llundain, mae rhaid i ni wneud rhywbeth. A sewch chi edrych dros y byd ar hyn o bryd, beth sy'n digwydd dros y byd ar hyn o bryd, mae rhaid i ni wneud rhywbeth. Yna sy'n digwydd mewn gwledydd eraill ar hyn o bryd. Mae rhaid i ni wneud rhywbeth. Ac yn y mater hwn, mae rhaid i ni wneud rhywbeth. A wy'n i gadael i fyna gan obeithio bod fi wedi gweud digon o bethau i chi weithio'ch hunan. Sa'n credu be wedodd y boi na, o'n i'n licio be wedodd e fyna. Gwedwch wedi ni, na pam fwn ni'n cael trafodaeth dda. Diolch yn fawr.